Nɛy nɛy yɛ yɛn nɛy diaal kɔn i̱ liŋ kä ruaacni gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔwä bia liŋɛ kɛ tɛ̈ni tin kɔn in tuɔɔk. Rik tin tuɔɔk rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit. Ruacnɛ kɛ kui̱ jiɛc ɛn bo̱r, kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱t rɛy dhuaar ɛn cual kɛ i̱ Wulaŋ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛn. Ci ŋuɛ̈ni Nuääri cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ tɛr kɛ Ŋɔk Lual. Ja̱a̱ŋ tin te dhɔr cual kɛ Baliet ka dɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci riɛk cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Mëë ca kɔ̱kiɛn naŋ kɛ nhiam cu kɛn kulɛ respond. Alo cikɛ jiɛɛn ci kɛn wä dhɔr ɛmɔ mi cual kɛ mɔ Baliet. Tëëkɛ mi bia kulɛ ŋa̱c mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Nuɛɛri tuɔɔk ni kɛ riɛk. Nɛy ti ŋuan ruac kɛn. Lar kɛn ɣöö Nuɛɛri lo̱k kɛn mal. Duundɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ Nuɛɛr mi lo̱k mal. Ɛ can mi ruac kɛ kui̱ jiɛc ɛn bo̱r. Jiɛc ɛn bo̱r mi ka̱n kä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Thil mi la kɛn a lat. La ram a ti dhɔr gua̱n kɛnɛ man. Gua̱a̱th mi mɔ bɛ bɛl kɛ bɛ kɛ pur. Pur ɛ ciekdɛ bɛl. Pur ɛ gua̱n bɛl. Pur ɛ man bɛl. Kä gaŋ ɛ wecdɛ. Kɛ mac ɛ da̱a̱n tekɛ jɛ. Ɛ cäŋ thilɛ jɛ mac bä la tëëkɛ bith kɛ mut kɛ yamɛ. Kɛ tɔ̱ la tekɛ thi̱n. Mëë ca Nuɛɛri ca kɛ cieŋ ɛ jiäk ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ci ruacni kɔn kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kä Nasir, ruacni kɔn kɛ mi tuɔɔk kɛ mi thia̱kɛ mi pay rɔɔdɛ la̱r in tämɛ. Mëë ci ja̱a̱ŋ mëëdan mëë ci kɛn ko̱r mëë ci kɛn ɛ tuɔɔk ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö Nuɛɛri cikɛ dual cɛ te Nuɛɛri cuŋ kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit cɛ nɛy ti kɔn in te kä Wulaŋ. Ci kulɛ jɔɔc ɛn walɛ ɣöö kɛn ca kɔ̱kiɛn ca kɛ naŋ ni. Cu kɛn kulɛ nyɔk kɛ mi kɛc kɛn. Kɛc ɛ ci kɛc kɛ kɛ jɛn jiɛɛndiɛn. Kɛ ɣöö ca kɔ̱kiɛn ca kɛ naŋ kä thil mi ci kumɛ Kiir Mayardit ɛ lat. Kä kumɛ SPLA-IO bä. Guikɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ci gɔw. Ɛ mɛt kɛn kɛ Nuɛɛr White Army. So cäŋ tëëkɛ mi jiäk mi ca lat kä Nuääri. Ci SSPDF cikɛ riɛn mat thi̱n. Lakin a guic ni ɣöö gɔaaɛ. Gɔaaɛ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö guic kɛ Nuääri lo̱o̱ kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Nɔmɔ cɛ ku jiäk a ku wee gɔaa nɔ. Mi ci Nuɛɛr White Army ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ. Ci Nuɛɛr in kɔn te rɛy wi̱c kä Juba ci kɛn diɛɛr kɛ kɛ. Nuɛɛr kɔn in la siasin kiɛ tin te rɛy kumɛ kä. Tëë ca gaat Nuɛɛr jakä wä nak kɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan kä ca wä Nuɛɛr bä ca wä naŋ. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö nɛmɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn banɛ la̱t banɛ kɛ kɔn banɛ kɛ wä wɛ̈ɛ̈. Banɛ kɛ wä, banɛ wä ka dɔ̱ŋ bi na wä kɛ Baliet ba wä ba kɛ wä nööŋ. Kɛn ɛ ti ka dɔ̱ŋ tɔ̱ guic kɛn ɛn ɣöö gaŋ kumɛ kɛ thi̱i̱kdiɛn ɛ kumɛ ala kumɛ SSPDF. Thi̱i̱kdiɛn ɛ rɛy nhial alo ŋäth kɛn rɛy nhial aloŋ kä ri diaal kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɣöö ti kɛn kɛ gatdiɛn ɛ cɔal i̱ Col Thɔn Balok. So wut ɛmɔ kɛ wut ɛ cɔal a Puɔl Naŋ. Kɛn Nuɛɛri kɔn mɛt ɛ kɛl ɛ kɛn a guic ɛn ɣöö mi tëëk mi ci rɔɔdɛ la̱t. Mi ci ji̱ kɛny cikɛ jiɛɛn lo̱ wä kɛ riɛn gaŋ bi dec bɛ kɛc bɛ dec ni bɛ kɛc bikɛ dec ni bɛ kɛn kɛ jak. Banɛ mɛ kɛn kɛn nɛn kɛ wɛŋkiɛn ɛn ɣöö tëë mi dee tuɔɔk mi dee lat ni ri kɔn tin tekɛ ti la ji̱ kɛny. Cu na wi̱i̱ jiɛɛn kɛ gua̱th ëëdan ëë ci mëë ci naar ɔ com. Ɛn ɣöö kɔn ca kɔn dhɔl la puc kɛ ɣöö ɛn Wulaŋ tëëkɛ kam kiɛ tëëkɛ key kɛnɛ dhɔr cɔal kɛ mɔ i̱ dhɔr ja̱a̱nɛ. Mi ca tuɔɔk ci gat wee cikɛ wä rom kɛ kɛn iri kɔn la ja̱. Cikɛ rom kɛ dec ni SSPDF. Cikɛ rom kɛ dec ni Abicok Force. Mëë ko̱r cɛ tuɔɔkɔ cɛ ko̱r cɛ wä, ko̱r cɛ wä ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Tɛ ba̱a̱r di̱t cɛ tekɛ li̱th ti ŋuan. Rɛy ko̱r ɛmɔ nɛ 34 cikɛ li̱w thi̱n. Ci jiɛc ɛn bo̱r ci kɛn ɣɔk ti cuɔp kɛ 500 ɛ wä nhiam ci kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Cɛ ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk inɔ. Cɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ jiath, cikɛ wä kä social media ruac kɛn kä mi cɔal Clubhouse. Cɔl kɛn Nuɛɛri ni ɣöö Nuɛɛri kɛn iti jiäk. Ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi nyɔk kärɔ. Ci kɛn Kiir Mayardit ci kɛn ɛ cɔl. Kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö Kiir bi kɔ gaŋ. Kiir no̱o̱ŋ helicopter. Kiir no̱o̱ŋ SSPDF. Ɛmɛn ɛ gaat Nuäär kɔn ti kä SSPDF kɛn diaal bä ca cɔl. Kua mi jiääk mi lɛ nɛn. Cu Kiir, cu SSPDF cu jɛ jak. Cu kɛn nɛ kɔn, cu kɛn kɛ buk kä Ulaŋ kɛ wäär kɛɛliw. Gua̱a̱th mi ti gaat thi̱n kɛ dɔŋ. Ɛn ko̱rɛ dan ëë nyieeny ni wuni kiɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuääri. Thilɛ gaat ja̱a̱ni ya wä mak. But kä ja̱a̱ŋ kɛn a go̱r ɣöö bi kɛn kɛ näk ɛmɛni dɔŋ kɔn, mɛn kɔn, gaat kɔn, thil ram päl kɛnɛ. So jɛn ta̱a̱ dan kɛn a guic ni nɛy ti wä kɛ di̱t. Bikɛ ɛn, ciɛ manikiɛn bi kɛn kɛ ɣɔr, you know, kiɛ bi kɛn revenge bi kɛn ni tok. So la go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ bath. Mi cikɛ bo̱kɔ ci kɛn dhɔn Nuääri kɛn ɛ waŋ. Kɛ jɛn kɔn in tin pay wä. Ci ko̱r mɔc di thi̱n. Kɛ jäth lɔaacdiɛn kä ɣöö ca kɛ näk ni jɛn 9 kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kä ɣöö tha̱a̱ŋ nath wä kɛn kɛ lia̱a̱. Nɔmɔ ko̱r mi ci tuɔɔk wi̱ni mi. So nyit ɛ tuɔɔk jɛn ɛ. Nyiɛr kɛ Nuääri kɛ ɣöö kɛn i̱ wa cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Kä Nuääri bä kɛn i̱ ci kɛn cuŋ kɛɛl bä kɛ Doctor Riek Machar. Kä jɛn ramdan kuan al ni kɛ kui̱dɛ. Guikɛ jɛn ɣöö buɔ̱m Nuääri tëëkɛ Doctor Riek Machar i̱ wa yɛn nakä biɛtdɛ. Gua̱th mi ci Riek Machar kɛnɛ naath kɛnɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ben ɣöö wiaa ko̱r. Ba la ran gui̱ny jɛn ɣöö ba bi näk dhɔrdan ta̱thi̱n thi̱n. Bi mac bi kɛp bi wee bi rɔɔdu gaŋ. Mɛ ci tuɔɔk jɛn ɛ ko̱ ci Nuääri guic ɛn ɣöö ko̱r ɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci ɛ ko̱r in ŋi̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ kɛ ji̱ SPLA-IO. Nyieeny tɔ̱ni kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö cɔl kɛ nɛy ti ɣal tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar i̱ kɛ nɛy ti mɔ lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ lo̱k kɛ Kiir Mayardit. So ci Nuääri diɛn cu mat kui̱c mi nɛy ti kɔn lo̱k kɛ Nuääri bä. Ti la ruacni ku la no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ. Cu tuɔɔk ɛ gua̱a̱n ɣöö mëë ko̱ridan cɛ tuɔɔk. A cɛ ja̱a̱ŋ kɛn guic ɛn ɣöö banɛ Nuääri banɛ kɛ pɛl i̱di. Kä Nuääri kɔn ba pɛl bɛ la Nuääri kɔn in tekɛ kɛɛl tin te kɛɛl kɛ kɛ. Cikɛ Nuääri kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kiɛ Nuäär White Army. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö Nuäär White Army ɛ jɛn ko̱r thi̱n thɛm dɔ̱diɛn ko̱r ɛ a ka̱m raar. Kɛ ɣöö näk kɛn na bi na rɛn defend jɔ nɛmɛ mi cɔal i̱ self defense dee na rɛn gaŋ. So mɛ i̱ tuɔɔk jɛn ɛ. Ca ram kɛl mi la gua̱n nyɛ gathä kiɛ trader. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ yɔ̱ɔ̱t kä Malakal. Kɛɛl kɛ kuɛɛr ran kɛ Malakal mi gat Nuäärä. Ca jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱o̱r nɛy bööni kä bi nɛy moc kɛ geerkiɛn. Nɛy ti kɔn in gɛr kɛ, tin gɛr kɛ bööni kɛ Nuääri kɛn diaal. Ɛnɔ. Ci wut ɛmɔ cɛ ruac. Cɛ lar ni ɣän dualɛ ko̱o̱r ci nɛy ti ci kɛn dee wä kɛ ko̱r ɛmi ko̱r ɛ ci tuɔɔk dualɛ kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee wä wa Nuääri wa kɛ näk. Cɛ lar ɛ jɔc kɛ report mi ca nɔŋ. Mi cikɛ ruac kɛnɛ kuäär ja̱a̱n ɛmɔ la kuäär ɛ deputy governor mɛn kɛ Malakal. Cɛ lar dee wä thilɛ riɛk nɛy ti ti ba protect kɛ wä ti kɛn kɛɛl kɛ kumɛ nyɔk ŋu mi naŋ kɛ ko̱r ti kä ko̱r ti ni nyieeny ni ɣa̱l kä rodiɛn. Nɔmɔ nɛ mi ca plan kɛn. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ wee. Ci gat ɛmɔ mi cɔal i̱ Dɛŋ Gaaco cɛ agree trader. Cɛ agree ɛn ɣöö bɛ nɛy ti bɛ kɛ naŋ. Kui̱ Nuääri jɛn ɣöö kɛn diaal kuakä cɔl ɣöö kɛnɛ Doctor Riek Machar. Kui̱ kɛn ɣöö kɛnɛ Kiir Mayardit use kɛ kɛ, but they do not know. Mi ci gat ɛmɔ cɛ lar ɛn ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö di run moc kɛ geer kɔ̱kiɛn di geer kä tɛɛt kiɛ kä ja̱a̱ŋ. But tɛɛt ca jɛ nhɔk duŋ tɛɛt ni ban jɛ wä jek tɛmɛ lɛ rɔɔdɛ kä kɛ ja̱a̱ŋ right now. Kɛ go̱r jɛn ɣöö bia full report bia jɛ liŋ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö kɛ gɔy walɛ kɛ jiäk walɛ ŋu lɛ rɔɔdɛ kamdiɛn kɛ tɛɛt ban jɛ wä liŋ i̱ yɔ. Mi ci wut ɛmɔ ca jɛ convince ca jiök ɛn ɣöö thilɛ riɛk kä mi ti kumɛ thi̱n ɔ. Dee kɛ dee wä näk tetdä kumɛ. Cu yɛ thuɔ̱k wa jɛn cu gat jiök kä gua̱a̱ni wiakä jɛ. Kä tin kɔn kap kɛn kɛ kap kɛn wal kɛn kuan ti nööŋ kɛ dec ni kɛ mec maybe ɛnɔnɔ lɔ kuak ti nööŋ ni kɛ dec ni kä dhɔr cual kɛ Gɛl Acial. Kɛ wä na ko̱r ka dɔ̱ŋ wa Nuäär wa kɛ näk kä ŋa̱t kä Wulaŋ jɛn to̱o̱p dan lɛt ŋuar din kɛ jɛ. Mi cikɛ jal ɔ kɛ dec ni kɛɛl. Dee ni kɔn nööŋ kä Malakal cikɛ cop gua̱thdan in kä Gɛl Acial gua̱thdan in bikɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n kiɛ ba kuak bakɛ bi thöp thi̱n. Alo kɛ jɔwɛ ca lat gua̱th mi wa gat i̱ ɣöö kukɛn ci plan ni kɛn lat ɣöö dee kɛ bi lät kui̱cɛ wä Nuääri kui̱cɛ wä kä Nuääri mi. Ɛnɔnɔ wä kä Nasir. Alo jɛn gua̱thdan dee kɛ kulɛ wä dee kɛn ci wä gat thi̱n. Jɛn plan diɛn in dan in wa ca lat ɛnɔ. Kui̱ kɛn ɣöö ŋuani bikɛ rɔ turn la bad thing. Mi cɛ tuɔɔkɔ ci puɔ̱nydɛ ɛn dee jɛ daanɛ bi kɛ order ca ka̱m kɛ nɔ nɛy ti gaŋ kɛ. Gat i̱ cak mi kɛ ram kɛl, by the way, cak mi ram kɛl mi gaŋ kɛ mi dho̱l jäŋkä. Ɛn wen mɔ mi ci gat i̱ cikɛ cop ɔ kä gɛl a cial. Ca kuak böödɛ kɛn diaal ca käm raar, ca gat i̱ ca kɔ nyuɔ̱ɔ̱r kä naŋ bä kɛl. Jäl kɛn kɛɛl kɛ dho̱l jäŋkä kɛl mi la dic bäni mi ca jakä wä gaŋ gat i̱. Ja̱ŋ mɔ wa ja̱ŋ mɔ la jälɛ kɛ kɛɛl bä la kɛn ɛ wee bä ni kä Nasir kɛ jɔwdan la latkɛ. So ɛn wen ɛmɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkɔ ɛ tekɛ nyuur kä wi̱i̱ yiër. Ɛ lip kɛn ɔ dɔr kä ɔ dee kɛ kul jiɛɛn. Ci dee ni ja̱a̱n i̱ ben la ŋuɛ̈ni ja̱a̱n ti tekɛ mec cin mi ca lat kɛ ŋuɛ̈ni Abicɔk. Wa mi cikɛ ben ɔ kä ci kɛ liŋ ɛn ɔ tëë bööt mi ci ben lo̱ bi kɛn kuak bi kɛn ɔ bi naŋ mec ci ca no̱ŋ kɛ ca luäk kɛ kum Kiir Mayardit. So it happened that ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ nɛn, ci kɛn ɛ notice ɛn ɣöö tëë Nuɛri ben kä ci kɛn liŋ ni thɔŋ mi. Plan diɛn bikɛ kɛ, bikɛn kɔ, bikɛ Nuɛri bikɛn ɛ bi näk, thil dɔ̱diɛn mi lät kɛn ɛ. Mi cikɛ ben ɔ, kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛri da̱ŋ bäkɛl tudu di̱t ci kɛn kɛ nɛn. Gat i̱ ca ciötkiɛn cakɛ lat, but cɛn kɛ wä mention ɛn wɛn ɛmɛ. Mi ci kɛn kɛ nɛn ɔ, kä ci dhol jäŋä kɛ nɛn, ci dhol jäŋä guic ɛn ɣöö nɛ bee tɔ̱n kä dho̱o̱ckɛ. Cɛ guic ɛn ɣöö tëë mi rɔɔdɛ la̱a̱t tɛ jɛn wetdɛ kudiɛn cuɔ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɛ ti jäl kɛ tet kumɛ. Ca jiök kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö jäl kɛn kɛ tet kumɛ, wal ci kɛn jäl kɛ tet kumɛ, cikɛ kɔn näk, bakɛ dhil näk. Ci gat mi cɛ jiök ɛn ɣöö kɛ ɣöö jäl kɛ tet kumɛ, cakɛ bi näk. Cu ja̱a̱ŋ yu lo̱k ni wɛn ɛmɔ, ɛn puɔ̱ny dhol ja̱a̱ŋ kä mi naan kun a lɛ wä gaŋ, cua bɛr in puɔ̱nynɛ. Cu kɛn näk ni gua̱a̱th ɛmɔ. Ku gat ilɛ wee mi̱i̱r kɛ gat in wee da̱ŋ bäkɛl. Cua näk ɛn da̱ŋ bäkɛl kɛn diaal. A lo̱o̱ nɛy da̱ŋ bäkɛl kɛ Nuääri kɛ dho̱o̱l jäŋkä kɛl mi ca näk mi na̱k kɛ nhiam. Ram mi da̱a̱n a kukɛ lɛ gaŋ. A jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci gaat Nuääri ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ kiɛ cikɛ li̱w kɛ jɛ. Gat tɔ̱tɔ̱ jiɛn kɛn dhɔr cual kɛ mɔ Malakal. Knowing fully that in wä gua̱a̱th wekɛ thi̱n, ɛ gua̱a̱th ji̱ tɛr. But ca kä blindfold, you know, mi la na blindfold ni ba jiök ni thɛr yɛ bi tuɔɔk ji̱. But there's something bad waiting for you. Instead of bikɛ wi̱i̱dɛn kɛn calculate, jɛn cual kɛ jɛn ɣöö la thil cär kä kiɛ dak cär, you know, bɛcɛ. 'Cause ji̱n der cär gɔaa, nɛy ti cär ni näk, nɛy ti ci yɛ näk. You know, kä bia lɛ wä kudiɛn, a pay duɔ̱ɔ̱r pay tuɔɔk te nyin kɛ 3 day, ki 4 days. Kä ŋot ɛ wä yɛn kɛ wä yɛn kudiɛn. Ma nyuth jɛn wä yɛn ciaadun lɛ jakä di, ciaadun jakä wä ba yɛ näk. Ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Jɛn ta̱a̱ dan li̱w kɛ gatdi, kɛ ta̱a̱ dan ca lat. Ŋot ɛ thilɛ report mi ca ni nööŋ, kɛ ɣöö bi diɔ̱ɔ̱c jɛ bi report bɛ ben bä, kɛ ɣöö ba dhil ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö gatdi li̱w kɛ di. Kɛ ɣöö mëë tan mëë kɛ gua̱th ëëdan ɛ nhiam ci na ruac kɛ rɛw. Wa gatdi ɣöö ca naŋ gua̱th mi kua̱ckɛ. Gua̱th kua̱ckɛ mɔ wa ka̱n kɛ näk. Nɔmɔ report mi ci ben kɛ nhiam. But a kɔrɛ, cɛ bi diɔ̱ɔ̱c gua̱a̱n ɣöö nɛy ti ca näk kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Ram kɛl ɛ ja̱ŋ nɛy da̱ŋ bäkɛl kɛ Nuääri. So jɛn ta̱a̱ dan ci tuɔɔk lo̱ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛnɛ ti kɔn tin a dɔ̱ŋ ci riɛk ɛmɛ ci kɛn jɛ. So canɛ ku ben kä mɛn tuɔɔk lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛni. Mi ci ja̱a̱ŋ guic ɛn ɣöö bikɛ nyieny kɛ Nuääri kɛ kɔr mi cikɛ naan näk kɛ kuɛ ci kɛn dee juuc ci kɛn ɛ ja̱k mi wä. Dhɔr cual kɛ mɛ i̱ Ulaŋ wä kä Dɔma. Gua̱a̱th ëë ca bök kɛ rɛy nhial, 'cause la kɛn a kɔn a bök bi naar kulɛ bar bi kulɛ lɔ ben kukɛ naar bi näk. Ɛ ka̱n SSPDF ka̱n kɛn ɣöö dɔr kɛ bendiɛn kiɛ wädiɛn, dhɔr cual kɛ mɔ Baliet. Kɛ SSPDF jakä Baliet kɛn a bi cɔk kɛɛl kɛ nhial guɔ̱ɔ̱r na̱k kɛ gaat thi̱n. Kɛn kɛ jɔwdan ca lat ɛn ɣöö kɛ ɣöö kɛn kui̱ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Kiɛ ri̱wdiɛn ci kɛn te dee kä nɛy ti ŋuan kɛn kɛ tɛɛt. Then ca tɛɛt ca kɛ order ala nɛy ti ti̱i̱t cual kɛ i̱ Agwelek Force. Ca Agwelek Force ca kɛ ka̱m order ɛn ɣöö ɛ diɛ nyɛ kɛ jakä dhɔr cual kɛ mɔ Baliet wun a ko̱r. Bikɛ rɔ̱diɛn wä mat a bi cɔk bikɛ wee ko̱r Nuäär bikɛ Nuäär bikɛn kɛ wä näk. Kɛ ŋäc kɔn a bi cɔk kɛnɛ Agwelek Force kɛn tëë kɔn dee ca riɛn kɔn dol nɛn wal kɛ kui̱ ko̱r ëëdan la Nasir mëë ca ba̱ny piny kɛn ɛ kɔn bi thi̱n. Kɛ jɔk mi ca lat bän ɛ nɛy ti kɔn la Murle ni, sorry, nɛy ti kɔn ti la tɛɛt. Ɛ tɛɛt bä yi kɛn ɛ lat ɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ. Ɛ kɛn ko̱r yalɛ la tɛɛr kɛ duŋ mi thil ni nɛy. Cikɛn dee gɔw. Ɛ kɛn yuɔ̱th kɛn kɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. So yuɔ̱th kɛ kɛ ɛ kumɛ ɛ Kiir Mayardit bikɛ ni a nyiŋ ɛ Nuääri. Kua̱r ɛ jakä bikɛ ti kɛ tɛɛr kam ni kɛn. 'Cause that's what is happening right now. Mi ruac kɔn ni ɛn ɣöö tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ te jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ti lɛ rɔ̱diɛn so ci tɛ̈t cikɛ mi̱er. Kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛy bi wee. We will not go. Koc kɛ lar ɣöö ci kɛn bi wee ci nɛy wä li̱w kɛ ko̱r run nɔmɔni ciɛ ko̱r ŋa̱t kä ciɛ ko̱r kam deni kɛn deni ɛ ko̱r ɣa̱li kä rɔ̱diɛn. Ɣa̱li ci kɛn ɣɔ̱k ɣa̱li kɛn gɔ̱ pɛc. And then cikɛ nyieny. So mi yɛn bi kum bä wä thi̱n alo bi kum bä wä nyieny SSPDF kɛnɛ Abushok kɛ Agwelek ba rin mat wä kɛ nyieny kɛ Nuääri in thɔŋ mi ɛ ci nɛy lɛ wä. Ko ci gaat kɔ cikɛ li̱w kä lɛ yɛn ɛ bi na beny piny. So that's what happened. So ɛn ko ca lo̱k a nɛy ti kɔn la Agwelek force, pi̱ny wut mi cɔal kɛ Johnson Olony ɛn ci kɛn guic ɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn waŋdiɛn ɛ it. Kɛn bi wee. Wa cikɛ cu jiɛɛn kɛ rɛy nhial in ɛ kulɛ bo̱k, you know, and then ku rɛy nhial kɛ lɛ bo̱th kɛ nhial ɛ bo̱k kɛ wä kɛ piny. Jɛn ta̱a̱dan ci duɔ̱ɔ̱r rɔ la̱t kɛ jɛ. So ko̱r tuɔɔk ɛ tämɛ, ɛ ko̱r kam Nuääri kɛnɛ nɛy ti tɔɔt ti tekä buɔt tɔ̱ni ti la ja̱a̱ŋ. Kä ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ cakɛ moc kɛ mɛc cikɛ ka̱p kɛ mɛc kɛn diaal, cakɛ ka̱p kɛ mɛc ɛ wut ɛ cɔal kɛ Cɔl Thɔn Balɔk. So ɛn tɛ̈ɛ̈mɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛ kɛn dhɔr Nuäär ni mɔ kɛɛliw ba jɛ däk kɛ kɛn thilɛ gua̱a̱rdiɛn. Ɛ kɛn bi kɛn ɛ däk kɛɛliw bik Nuäär bi kɛn kɛ joc kä Ulaŋ. Ɛ ji̱ ram ti kä kumɛ ciɛ ji̱ ram ti kä kumɛ. By the way, what they need lät kɛn revenge, okay? Ɛ cut. Ɛnɔ lo näk kɛn Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛn ɛ jɛ. Mi ci cuŋ kɛɛl kɛ Nuäär White Army kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋäcni gua̱a̱n ɣöö dhɔran cɛ bi gɔaa kɛ ɣöö dhɔran kulɛ gɔaa kɛ kui̱ Nuäär White Army. Mi cikɛ kɛc kɛ ɣöö policy ja̱a̱n ɛ kɛn ɛ nɛy näk yɛ, kä cua respond banɛ mɛ, ci ŋuɛ̈n Nuääri kɛn dee nyuur lɔrä baaŋ, kua ci man kiɛl ŋuɔ̱t na̱k kɛ kɛ bukɛ kɛ kɛ rɛy nhiali nɛmɔ, cia bi gɔaa. Jɛn ɛ kun Nuäär ŋuan la ruacɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ ti cɔal kɛ mɔ i̱ Nuäär White Army. Yɛn pa̱nykun jianɛ. Jianɛ kä wiaa go̱rɛ gua̱a̱th ëëdan la rɛy nhial la nyuurɛ thi̱n. Cuarɛ nyuurä baaŋ, cua thit lɔrä baaŋ nɔnɔ, ti yɛn nyuurä baaŋ, liep yɛn ɔ mi rɛy nhial cɛ bo̱k nɔnɔ. Cɛ kɛ jiök nɔ palä kɛ wëë kä Ulaŋ. Nɛy diaal a kɛ wëë kui̱ yiër, you know. Yɛn pa̱ny yɛn jiɛc ɛn bo̱r jianɛ, wiaa gɔ̱a̱l kɛ kui̱c ɛmi, wiaa ma̱a̱kɛ nɛy ti kɔn i̱ kɛn kɛ ba̱ny piny. Bi ko̱r bɛ cua ko̱r. Yɔ mi wayɛ bo̱k yɔ ba yɛ cu bo̱k kɛɛl kɛ kɛ, rɛy nhial a bi bo̱k ɔn mi bɛ bo̱k ala thuɔ̱k. Ɛnɔ bɛ yu nyɔn ɛ yɛn diaal. So nɔmɔ, advice mi a ka̱m kɛ nɛy ti kɔn tin la Nuääri kiɛ jiɛc ɛn bo̱r kɛ ɔ dee kɛ rin gaŋ ti 'cause mi la ya ma la ma̱a̱kɛ ni ciaŋ ni ciaŋ. So go̱r yɛn solution. So solution ca no̱o̱ŋ ɛn nɛy ti kɔn pɛl pɛl. Ɛn ɣöö palɛ kɛ wiaa. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ right now rɛy wec kä dhɔr cɔal kɛ mɔ Upper Nile. Ɛn ɣöö mi wëë tëë ci kumɛ Kiir Mayardit te mal ci jɛ nhɔk. Ɛ buɔ̱n kɛn kɛ mi mɛ kɛn Nuääri guäthni kɔn tekɛ thi̱n. Buɔ̱n lia̱a̱ kɛ wee wee kä thilɛ liŋ mi bi lɛ tuɔɔk ci na rɔ̱diɛn bi lɛ nhɔk. Kiɛ ci na bi lɛt kɛl, you know, kä jɛn da̱a̱n tuɔɔk. Nɛy diaal a ti tin bɛl kɛ Nuääri bɛl kɛ kɛ kui̱ ŋa kɛ kui̱ Dak Riek Machar. Kiir ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ dɛn ɛmɔni. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ Dak Riek Machar guic kɛn ɔ Dak Riek Machar ji̱ ramdan ɛn lo̱k kɛn ɛ lo̱ŋ kiɛ jak Nuääri kɛ ɔ bikɛ riɛn gaŋ. I̱ kɛn Nuääri yɛn nak lɔrä baŋɛ, yɛn cua thokdun cua jɛ lɛp. Nɛmɛ cɛ kulɛ ben, cɛ tuɔɔk wɛnɛndiɛn. Ji̱ ram mɔ kulɛ gaŋ ni dhɔr kä jok jiɛn ɣöö ji̱n ɛ cu go̱r ɔ bi thokdu bi lɛp. You know, nɔmɔ derɛ kulɛ gɔaa di bä ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Guayɛ, lɛr liŋ kɔn ɛmɛ ɛ ta̱a̱dan ɛ wä kum wëë kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Nuääri ɛ kɛn a pillar, ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ nhiam tin ruam kɛ South Sudan thi̱n. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ yiëë bä ɛn ɣöö bi South Sudan bi tekɛ mal. But ca Nuääri a kulɛ nhɔk kɛ ta̱a̱dan ɛn guic juɔ̱ɔ̱rɛ kɛ jɛ. Kɔn ɛ ti kɛ juɔ̱ɔ̱r guic kɛn ɛn ɣöö Nuääri mi wä kɛn kɔm kɛn jek ma ci cikɛ bi kual. 'Cause juɔ̱ɔ̱r ta la̱tdiɛn kɛɛliw, luny naath kɛn näk naath ɛnɔ kɛn kuël ɛ jɛn da̱a̱n ɛn, that's the life they know. Mi go̱r ɣöö Nuääri kɛn ɛ kɔn bi South Sudan bi kɛn ɛ jakä jakä gɔaa. Ni ti kɔn in bi mal bi kɛn ɛ ja̱a̱t ti wanɔ. But ni ti ti cual kɛ ti juɔ̱ɔ̱r ti la.